Kuthuma betinhlitiyo yekabukhulu ngabe ngiqhuma lukhwane ngemanenge ngidlale ihlanzi ngibeke ihlale phansi lemiva igonwe ngemabito letigi ngekhansi ngiqonze kuqonza lepha umqondo walamagama utawuhle unyamalala kona ngiqonze kweqwayisa nekuyala kuyala angithi ngibona ukudvala kushisa inshisekelo yempilo nenkhululeko kuwisa kusekelo telivi nemkhuleko ngikhulelwa yimibhalo ngiva kusimala usinga kulensika yokuphila kwami kulesibane sendodzana kukhala lusiba kukhanya lemikhiba yelusha ngibona kufa kuyabafafabula solo bathi bayajabula balitshelwa kuyema timfuthu letiphuma ngemakhala tidle nembeza bade bahambe mabanga eveni babakana nesono itiko lekufa babesole emiveni babange esibhakabhakeni uma bakhaza konke kudlala liqhaza lekubakhaza ababoni kubukaba nje lokubaqabela enhluphekweni lokutaba inthaba ukuqhaqheka kufuna ukuqhaqheka phela ebusheni kuba imbizo etafuleni kepha kulethwa inthando esandleni lalela akunaluthando emfaneni nalongatiwa nasembusweni buthophi nebujaha bukho ebusweni nasempezeni buhle busekujuleni ngiphalene nkhonto ungasaboni nasemehlweni ipheni seyigijima tikwenyembede ephepheni yeheni kubi lomubi umise emabhuthari bantfu baphelele enyameni kuthiwa phela uphila kanye emhlabeni imihlolo sesalethe emaduna setikhwameni ngathi sesetele maphele tinkonzweni ngifetile kuqaleni lihlushwa kunakuphuphuma lokungekhathi kuyaphuphuma kuthumba nalobunkondlo kubuthuma phansi emagqumeni buthuma betinhlitiyo ngithi ngibonane budzala bubuyiselwa ekudalweni kubuya bomaskara kuqoshwa lobusele ebusweni kanti mnandi emgugeni kube liqiniso ngabe sesabalelwe ekumbumbutheni phela lishona sifike egibhithe sabona ne-Eden impilo kungathi impuphu kuyahenywa lamigwaqweni lemicabango seyide yaqaba ekhathi emoyeni kepha sola ifike imphendvulo emlonyeni sifike njani lamqubeni simandla-ke etinqhubeni kungathi sesikolweni kutawuthiwa une-potential mqhubeni uthi ngiphendvukile usho udasinyova usabuke ey'ntweni angathi ngibani lowathi khona kutaba sesitayeleni kugatshiwe nje kepha sizathwa satiwe empeleni kulabanye-ke buve kumunye empeleni kuthiwa nje yini badala uma basekhona enkonzweni kusho ukuthi nami ngisekhona embusweni kushubile uKristu busikwe emalegeni sentabathi impilo inqeku nekakhiwo ndzawonye sishayisana uma siphuma singene egedeni imihlolo into lobekasinziswe enkonzweni namhla unemandla nangasipitele ethendeni angilwa ngeqwayi ngiveni kuthi angisatholi kuhamba njani lalibitweni bengihlushwa ngakuphuthuma nje lokungekhathi bekumele ngilitshele ekugcineni. Thank you.